Mali ka talaga dun. Eh, nag-usap sila, oh. Selling cheat. Diba? Tumakbo, gago. Tayo. Tangin ng takbo yan. Bago sino kaaway niya ni Poison Arrow Boy? Well. Solid no party, walang kupal. No reply. Ay, Ay, shoutout sa'yo, Tito, Mama G. Shoutout sa'yo. God. Ang ina mo, anong notify? Agad eh. Ang naka, Ano bang gamit ni Rudolph Boy? hindi ko nga yung live mo. Share ko nga. Ayun din. no. Ito, nasa gitna sa Nice. yung Dolpski niya. Nice G. Inang yan. Yan, naka-live JB, din, no? JB, oh. JB, oh. Kupal pala yan eh. Oh, Hindi ko pala na-follow dito. Follow, agar. Yan, follow. Hoy, sali ng party, yung walang kupal. Dito ka sa akin. Uy, sino yun? Live the party, gar. Eh, wala kupal. Huwag ka dun, si Brian. Kupal yun si Brian, eh. Hoy, baka may solo FS dyan Boy. Sali niyo yung Poison Arrow Boy. Huwag ka Yung dun, si Connie, Brian. Kupal kupal. yun si Brian. Yung Connie, kupal. Ito daw, kaila Mark. Kaila Mark daw. Gusto mo ba kasama si Jojo sa party? Ano? Pagkarwash po. Oy, Dito shoutout sa mo ako, party, ano? Ay. Mama G, wow kasi ah. Comment na ako dun, oh. Si Jojo? Ang ina mo, Dudoy, bobo ah. Si Poison Arrow ba yung bago? Gago. Hindi pala bago. Yung nag-iisa pala yung nag-iisa. Nag- Gago mo yung may echo boy. Kanino yung may abang na nanonood ng live puking inang yan. Watch out, paring Nick. Shoutout sa'yo, Mama G. Shoutout. Pabel nga, kabay. Otits, pabel. Rigor. Wala na bang walang party dyan, boy? Kuha kayo isang BL dito, kaya thank you. Wala. Tangina mo, Tit. May Tangina mo yan. magbubukas yan, no, Nobis. Meron? SQ daw. No biscuit daw, boy. Walang SPC ayo. Baka may magbubukas daw, bes. Meron yan, no. Pabukas, no. SP Pods go. Wala. Gago, paano nga ulit yun? Dapat ka doon. Dapat kita mo, Kupal tong Rudolph na to. Basta Phoenix talaga kupal eh. Potang ina taltakalan nyo nga yan, boy. Ito, M. Ito, yung Dolpski oh. Putang ina na ito, boy. Nasa gitna. Ubarang ko yung karakter mo. Mabait ay. Ayun, si Y. Okay na. Okay na, Papa Borns. Tangina say. Hmm. Ano? Say, may ba ano naman, say? Gago yan eh. Potang na alam ko bahay nyo boy. Susunugin ko yun. Remove ko nga muna. Pag-i-scout kita, boy. Sorry na. Wag na. May scouter ako sa labas. Potang inang yan. Eto hanggang loob. Pa-shoutout Ina mo, daw sa wag na, hindi mga wala matatanda scouter sa loob, X-Men. boy. Tito Gip, shoutout daw sa Tito Gip. Magugulo Matanda lang daw ako. eh. Okay inang yan. Sabi ni Aljon eh. Nilipat. Paso pa. Uy, yung bisitahin nyo naman yung live ni Mama G oh. Nice G raw gar oh. Nice, G. Yun pa, Ungoverned Gaming oh. Si Jok daw, sino ba kailangan ng BL? Si Jok oh, salin mo sa KP. TNC. Na, dito ka sa akin, Jok. Ito Makro. KP. Dito ah. Asa na? KP na dito. Sa RGN dito KP. Asa na, Tito KP yun. Nagla-live ng barilan tas sound trip Radinas. Napanood ko yung live mo ba eh. Nakikipagbarilan ka, sound trip mo, Ran Pinas. Tulog kayo sa akin. Ano na ito sa'yo yung Dolpski o trash talker? Ipis lang naman sa loob. Ay, mawala ng sword bigla yan, boy. Ayan dito sa'yo, nag-1 no. Si Jok oh. Nasa na. Dito, Macromes. Ito. Ano nga ba yung ano? Potang ina kasi. Andito ka sa mga parte ng malulupit ah. Kailangan malupit ka rin, boy. Pag sinabi ni Saidi na sipa, Tito EP. Alte por yun. Kailangan mo kasi yung tapa ko, doy. Pag alam mo, papapasok na ako. Pasok ka na. Gago ko. Mamaniwala dyan ka sa Eden, nagpipigil ng skill yan eh. Lilipat na ng iba, no? Oo, nagpipigil lang yung skill, gago ka ba, Tito Mick?
Tangin na tulad niyo sa inyo. Tangin na nagko-komanda, mapopokus ko pa ba yung last hit? Tay, ikaw lang daw magbigay sa sarili mo, Say. Nainis. Putang ina mo! Sino kailangan na epis dyan, boy? Bibigay ko pala sarili ko, ikikik na lang kitang hype ka. Tapla lang. Ayan, Jojo, sa Poison Connection na, Say. Wala dito. Full na ako. Full na. Sino dropper? Ako dropper. Drop mo na lang. Drop mo na lang, Tito KP. Thank you. Putang ina, paano ako eh. Dapat Yan na, hindi pa kalaban, boy. wala, bukas pa yung kalaban. PK mo, Tiger. Mag-ubos muna tayo ng Devils Talisman. Ba't ganun ayaw? Paano po manusok, Master? Uy, grabe ka naman. Fairy Tail. Tumutusukin kaya mata mo. Saan kayo, di ba? Lasing ka, maui ka eh. Aw. Sabaw. Joke lang. Oo nga, mamaya na nga lang to. Kaya hindi nga tayo marunong manusok. Absent lang may-ari na ito, Gar. Nilaro lang natin. Sayang naman. Magkaway kasi sila ni Subes. Di daw Hindi siya daw pwede lalaro mga Phoenix, ni- pre. Walang Phoenix sa MX. Inanod yata si Cardo eh. Tignan. Ah. Yan. Pabail nga Otits. Pero si Otits, si FK boy. Tignan mo na ako. Ayan, nagpapahid pa ata ng Ipiga Sentoil si Otits boy. Hintayin natin. FK mo na eh boy. Wala ba eh. Anong gagawin natin sa loob? Mag-aantay. Tara para pumasok na sila. Natapa ka mid boy. Ano yung Phoenix di rin lalaro? Wala Hindi tayo na. ng Gar. Phoenix, guys. Kaya tapak mid. Tara Triton, tara pasok boy. Full bobs kay Gar. Full bobs kaya. Di pala ako magdadrop ng wala akong BA boy. Pasok mid boy. Sino DC sa atin? Hindi ko alam. Ako, hindi siya ako banjo. Sorry. Pasok mid. Tito Hindi AB. siya ako sa autopats. Papaibenta ata si Tito Mick boy kung sino makalasit ng Jage ngayon. Tang ina mo. Wala ba? Jage sana tayo. Hintay lang tayo baka mag-5 si Tito Mick boy. Aala ka dyan, matay na ka. 100 gigas sa makakalasit ng Siege. Saan ako lang? Aala ka dyan, Papasok pa lang. Gaming Sorry. lang muna. Tara. Gapa nga skating boy. Huwag na mag... Ito na. Gago, wala pala ang autopats. Putang ina mo, ang tanga ko. Tagal ko naka... Kaya pasok. Autopats na Mid, ah. bilis, ah. Mid, sige. Ako, mag-on ka lang sa'yo eh. Kasi ah. Ito na, naon ko na boy. Yan, putang ina, laban. Eh, ako spots Sa ano ako? Okay, mid lang. Dito lang, skating tayo. Skating. Oh lol. Yan na yung Phoenix boy guys. Skating lang muna. Ito Pipigay pa sila sa labas boy. Mamaya pa papasok yan. Hintayin lang natin baka mag-5 si Tito Mick boy. Ano mo? Busin mo MMR niyan say. Sabihin mo utos ka. Sige Perry. Ari ka talaga boy. Tapon na yung ano namin. Epis namin, Tisu. Tiso. Didikitan ko yan si Isa boy. Pagalanganin nire-reso ko yan boy. Friends, patulong ako mamaya sa OBS ah. Ilan HP niya? Ilan HP nung... 2389. 2389. 2-6 sa akin, 2-6-6-8. All. Ayun na boy, ready, compress nga! Compress boy! Par tayo, par, rapid damage boy, ready, par, 3, 2, 1, RRR boy, par. Okay, par, papal tayo crossing ah. Papal, crossing boy, crossing, palawa ragdan, crossing. Crossing, papal muna, wala mo na si Silip doon na ready, harap brilog.
Harap, apal pa boy, harap pa, harap lang ha. Oy, dito crossing boy, tara 3, 2, 1, tulak, kaliwat kanan boy, tulak. Okay, tulak niya boy, tulak. Kaya na, ready, Lumabas, boy. lumabas ang put. Tangin na, scouted tayo boy. Compress pa. Wait lang at, papaw pala, tara pitik nga image boy. Ready, tara 3, 2, 1, tara push boy. Okay, kaliwagdan lang at. Tangin na, lumabas ang puta, kaliwagdan boy. Scouted tayo sa loob, okay. Ala, upper pa. Liban boy, upper lang ah. Upper, pasok din MP dyan. Yun o, dumaan yung Phoenix boy. Dito lang ah. Liban nga tayo, kabila. 3, 2, tara, liban. Wag, balik. Baba tayo, 3, 2, 1, babayin niyo boy. Get, tulak niyo, spread kayo. Get, tulak, gar. Tulak niyo, gar. Get, palagpagar. Palagpagar. Yung mga naman tayo boy. Bahan kay gar. Putang ina mo, naunahan ako ni Tito Sem. Bilag, boy, bilag. Likod dito ah. MP. Bilog, harap na atang. Inahin yung bilog, nasa skating kayo boy. Harap yung pigar. Ayaw nyo magbilog boy, nasa skating kayo. Tulak. Okay, palag pa boy. Palag na boy, palag pa gar. Gagong galing ng epic ko. Palag pa boy. Alabas muna, maalabas boy. Tapak mid. Tapak mid ka boy, tapak mid. Gago sabi ko bilog eh. Nag-skating lang kayo, ayaw yung nagdadalawang isip kayo gar. Ready. Tapak mid pa, in 3, 2, tara, pasok ka. Pasok, 8, 7, emish kayo, 6, 5, 4, 3, 2, tulak ka, ready, tulak, 1. Gago Walang ka. emish boy, tulak boy, walang emish Lumabas ako. boy. Nag-drop Tulak ako pa, si... gar, tulak pa boy. Goy, tulak pa. Palag nyo dyan, Ang galing mo dun, Jo. palag nyo, gar. Gago ka pala. Balik bilog, linis lang, balik bilog nga boy, balik nga. Compress lang. Ready lang ha. Compress lang muna, papaw pa lang MX boy. Ay, si Mama Mama G, G, sali nyo. Boy, passing kayo ah. Siyempre, kaparty kami gar eh. Wait lang boy. Andiyan na sila kaliwa. Tara, pitik nga MX gar, pitik nga. Ready kaliwa, 3, 2, tara kaliwa, tulak nyo boy. Kaliwa boy, dito. Pwede sila, get tulak nyo, ready. 1. Up, tulak nyo gar. Tulak nyo pa, get tulak boy. Harap kayo likod yung mga lumubog gar, ready. 3, 2, 1, harap likod boy, yung mga lumubog nila boy, 1. Up, yung mga lumubog nila boy, pansinin nyo. Okay, palag pa gar, palag pa. Okay, palag pa, ready pa, bilog tayo, 3, 2, tara, bilog na. Bilog na gar, Galing ng epic ko, gar. bilog na, pasok mid yung mga namatay. Pasok mid boy. Lupit, no? Lupit. Pasok mid, dali, harap. Tapak boy, lubog nga, bilog. Pitik nga, 8, 7, 6, 5, 4, pasok mid, 3. Pasok, bilog. Compress, pasok mid yung mga namatay. Compress, lumabas yung MP boy, dali. Takiran nyo, anlihan nyo kami. Ready boy. Tara, pitikan nyo pa MH boy, yung mga nalito. Ready, gagalaw tayo, 3, 2, ang kanan nagdan. Di talaga makapokas ko man pag ito gamit ko boy. Kanan nagdan boy. Angat boy, angat, ready, 1. Pangatin nyo boy. Angat pa. Angat boy. Tulak nyo. Gitna lang ha. Gitna lang boy, sa paso. Balik. Reso pa tayo. Dito upper lang. Reso pa tayo boy, recover. Tulog gago, may kumukombo pa yung pakbit to. Nakapatay pa ata. Okay, compress lang boy. Compress lang muna, papaw pala MH ha. Galing element nyo. Liliban tayo rito. Andiyan na sila boy. Okay, pitik nga MH gar. Pitik nga. Liban tayo rito boy. Liban. Macro ko. 3, tantara, liban. Okay, dito lang gar. Dito lang boy. Dito lang, machuchok tayo dyan. Dito tayo pwede baba. Wait lang natin. Tara, bababayin natin to boy. Ready, harapan nyo ha. 3, 2, 1, baba boy. Ready. Baba, tulak 1. Up, tulakan nyo gar. Tulakan nyo. Puta na, chub. Okay, tulak. Tulak gar, tulak pa boy. Wala gagawin mga nasa kanan nyo boy. Palag pa boy. Ready, skating na tayo ha. Wala na abol, epis na lang yan. 3, 2, 1, bilog na boy. Pasok mid yung mga namatay. Pasok mid gar, pasok mid boy. Okay, pasok mid. Banjo, nandito ako sa kaliwang puno, Banjo. Dali, andyan na Phoenix boy ha. Compress ka, bilog boy. Compress, dali papapitig ka. Ready, pitig ka MH gar. Tara, 3, 2, 1, tulak nyo skating boy. Okay, skating. Tulak nyo ato, putang ina mo. Tulak pa, skating. Wala. Upper kanan boy, balik boy. Balik boy, dali, upper kanan, nakangat tayo yung 3, 2, 1, angat. Tangatin nyo ba yung angat? Tabulin nyo, ready. And 1. Palag boy, gago nagpa-tornado kayo, manigat ha. Tulak nyo.
Tulak nyo, Gar. Tulak pa, boy. Tulak pa, Gar. Tulak pa. Oh, balik. Upper, boy. Upper. Saan ako si? Upper, reso patay. Habol yung mga namatay, boy. Upper lang. Diyan na naman sila, putang ina. Same pwesto, pota. O, tara, pitik image, Gar. Pitik, boy. Bababa tayo, 3, 2, tara, baba. Skating, ha. Skating, boy. Skating lang. Compress lang, skating, ha. Ready, na, 1. Up. Palag, boy. Palag, ito. Okay, tulak. Ina mo, gina kasi... Palag, Gar. Palag. Okay, palag pa, boy. Palagan nyo pa, skating lang. Nasa medyo Phoenix, ha. Compress kayo, skating, boy. Compress, skating, boy. Compress. Compress, boy. Rap bilog. Ready, na. Tulak, bilog. Tulak nyo na lang, ha. Bagong image kayo, boy. Pagkatapos yun sa Phoenix, labas na. Tapak mid lang. Okay, pagkatapos yun sa Phoenix, boy, labas na. Tapak mid lang, ha. Tapak mid lang, boy. Okay, pikayin nyo to, yung mga nasa labas, oh. Pikayin nyo. Pikayin nyo pa. O, tara, pasok. 3 to, tara, pasok, boy. Pasok, boy. Backfight na lang yung mga namatay. Pasok pa nga. Pasok, boy. Okay, pasok pa. Pitik image nga, boy. Pitik, ready. Lilis tayo, 3, 2, 1, tulak, boy. Tulak. Abulin yung Phoenix, kaliwagdan ata to. Okay, wala na, nagpa-reset na, boy. Okay, angat nga kaliwagdan, boy. So, sa MP. Okay, liban pa. Liban pa, Gar. Okay, upper lang, ha. Ito, upper, ha. Upper lang, boy. Okay, yan sila dyan, boy. Bababa tayo. Okay, bababa tayo. Ready, 3, 2, 1, baba, boy. Kalsada lang, ha. Ready, tulak nyo to. Cut nyo muna to. Wala mo na habol dyan. Crossing lang, boy. Cut nyo muna to. Cut nyo muna. Kakapusin na image yung pag umabol kayo. Lalim nyo na dyan, boy. O, makro ko. Pitik image nga. Ready. Tulak tayo. Kalsada, 3, 2, kalsada, boy. Kalsada, garge. Kalsada lang, boy. O, kaliwa. Okay, push nyo. Hanggang crossing, umangat to. Okay, tulak pa, boy. Skating. Umangat. Skating, boy. Okay, pasok 1. Pasok nyo yung skating, Gar. Putak. Okay, tulak nyo pa yung skating, boy. Skating pa, Gar. Skating pa, boy. Palag pa dyan. Okay, tulak pa, Gar. Tulak pa, boy. Palag pa yung skating lang, boy. May Phoenix pa. Palag pa yung skating, Gar. Okay, skating pa, boy. Skating pa, Gar. Skating pa, Gar. Skating pa, boy. Okay, palag pa yung skating, boy. Patulak nga pa, bilog, boy. Tulak na ka pa, bilog. Tulak pa, bilog. Okay, tulak niya pa, bilog, boy. Dali, nakatapak MP rito, boy. Bilis, tulak, bilog. Pasok dito mo mga namatay. Baka na ba? Ito, 8, 7, 6, image nyo, boy. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Gago ka, naklik mo yung ano. Palag, bilog. Palag, yung palag pa. Boy, bilog kayo, dyan sa labas, Phoenix dyan. Okay, bilog pa, Gar, bilog pa, boy. Bilog pa, tangina mo yung mouse ko. Okay, bilog pa, boy. Bilog pa, Gar, palag pa, bilog. Pasok lang, panalo tayo, boy. Reso pa tayo. Okay, pasok lang, boy. Pasok lang. Yung Gwen, oh, puking ina mo. Pasok pa mid, boy. Pasok pa mid. Hello? Pasok pa mid, guys. Okay. O, tara, pitik tayo, Miss Gar. Pwesto ko, Gar. Boy, ready, kaliwa tayo. 3, 2, tara, kaliwa. Kaliwa. Damo. Papal nga dito, boy. Sa hotdogan lang. Dito lang. Makro, papal. Ready. In 3, 2, 1, tulak, boy. Okay, tulak nyo. Spread kayo na. Ready, tulak, 1. Up, tulak, boy. Nagkalat na sila. Tulak nyo. Aray ko, putang ina. Tulak, boy. Okay, palag pa, Gar. Palag pa. Tulak pa. Maliligrahin ng Phoenix, ha. Ready, gasolinahan tayo. 3, 2, 1, tara, gasolinahan, boy. Makro, boy. Gasolinahan, no. Dito ay mamalaggar, okay? Dito ay putang ina mo. Dito, boy. Okay, palag pa, boy. Harap likod, ha. Manggagaling medyo Phoenix, boy. Okay, papalag pa, Gar. Linis pa rito. Ayun na, Phoenix, Gar. Ayun na, Phoenix. Okay, harap. Ready, 1. Palagan nga, Phoenix, boy. Palagan nyo, Phoenix, Gar. Okay, palag pa. Ready, gagapag tayo pa, mida. Compress nga. Pitik nga, image, boy. Pitik. Pasok medyo mga namatay, ready. Tara, 3, 2, 1, mid, boy. Nasa yung OC. Tara, mid tayo. Uy, kabila, left hand. Gago. Pamid, gago. Skating, Apunta uy. kayo dyan, mid. Bilog tayo, bilog. Bilis, wag na kayo sumalubong, boy. Bilog tayo, bilog. Bilog, Gar. Harap likod, ha. Sabi ko nasa yung OC, boy. Nakaisipan na, ya. Sige, Gago, ta. nalot ko yung sorry, my friend. Dito na, MP. Pitigan, Miss Jar. Pitigan nyo, ha. Tara, tulak natin. 3, 2, 1, tulak. Kaliwa. Ready. Tulak nyo, 1. Up, gago yung tendo, boy.
yung nalubog oh. Putang ina, hindi nyo pinapansin, Gar. Pansinin nyo. Sipahin nyo yung nalubog boy. Kaya palagpa, maubos kayo dyan pag di nyo pinapansin yun. Kaya palagpa. Palagpa boy, tulak na ka pabilog. Tulak pabilog. Pasok midline mga namatay. Kaya pasok midline mga namatay boy. Tulak pabilog, Gar. Tulak. Ready one. Up. Tulak pabilog habang nakaharap sa likod ha. Kaya palagay nyo dyan boy. Palagpa yung mga archer sa gilid-gilid boy ha. Kaya palagpa boy dito sa wala naman. Phoenix Gar. Phoenix pa. Phoenix pa boy. Kaya harap lang. Bilog lang pala. Sa bilog lang lumaro boy. Wag na kayo lumabas Gar. Sa bilog lang lumaro. Sa bilog lang. Kaya palagpa boy. Palag lang Gar. Kaya palag sa bilog lang lumaro boy oh. Oh, compress boy. Compress na Gar. Okay, nakatrapitik nga image boy. Saan natin? O, tara 3, 2, 1, tara LLL. Kaliwa boy. Kalsada lang Gar. Kalsada lang boy, pedes nga. Dito kalsada lang boy. Dito hard left kayo boy. Kanto lang. Huwag nyo na silipin dyan best. Dito lang boy. Ready, harap lang boy. O, tara tulak tayo kalsada 3, 2, 1, tulak 1. Up yung tendo boy, pansinin nyo boy. Yan, tulak Gar. Kaya tulak pa. Tulak pa boy, tulak. Dali maliligaw tayo ng Phoenix Gar. Gagawin mga nalubog nila. Ready, harap nga, pedes nga, compress macro ka, ready one. Up, ubus tayo boy. Boost tayo? Ubus tayo boy. Ayaw nyo kasi pansinin yung isa, diretso kayo sa makapal boy. Huwag kayo mag-bypass, tumornado kayo. Tapak mid boy. Tapak L. 3, 2, 1, pasok ka L boy. Dali, 8, 7, 6, nagpang-SP na. Okay, pasok L lang boy. Boy, pansinin nyo kasi isang piraso. Nilulubog kayo ng brawler nila oh. Hindi kayo makaporma, pitik na image boy. Tara 3, tara kanan boy, kanan. Okay, kanan pa. Okay, kanan pa boy. Kanan pa Gar. Kanan pa, papal tayo truck ah. Papal truck boy. Dito lang, truck lang. Dito lang, si boy. Express. Ha? Ayun na, tulak tayo, ready ah. 3, tara pa skating boy. Tulak nyo. Okay, skating, pasok yung skating boy, walang habol dyan. Pasok yung skating boy, unahan nyo, ready. Ayun na, skating lang muna, walang habol dyan ha. Skating lang, papasukin nyo sila. Papitig nga kayo, miss mo yan, harap naman. Harapan nyo, Gar, huwag kayo tulala boy, harapan nyo. Boy, harapan nyo boy, putang ina, pinus nyo na kasi agad skating lang, papal taga. Pumitig kasi ng image sa party ko, boy, antayin nyo yung command, hindi ko tansyado, ayan na yung Phoenix sa mid oh. Di ko na matatansya yung image Gar, pinitigan nyo agad, gago, tapak mid nga. Tapak mid boy, balag lang boy dyan. O tara, 3, tara pasok mid. Balag lang boy dyan boy. Compress pa boy, Bakit di ata inabot si Ayok? Dito na boy, compress na yung mga boy dyan, dali. O tara, pitik na image boy, ready. Tara 3, lilisin nyo ngayon. Pukin ang inang yan. Kaliwa. Wag. Kaliwa. Okay, damo nga. Papal nga muna boy. Ang pangit nyo na naman mag-wave. Puking inang yan. Papal dito. Papal boy. Ready, tara 3, tara tulak. Okay, tulak. Diretso to. Patakbo rin sila. Makapal yan. Mahaba, ready. 1. Apen yung tendo pansinin. Putang ina, ako lang tumusok. Tulak. Wala ka talaga mangyayari sa inyo, boy. Gi, tangina, aim lang kayo sa makapal, boy. Bahala kayo dyan. Putang ina, wasa kayo lagi dyan, boy. Dito, boy, makro ko. Tangina, wala na. Sinasabi ko na sa inyo dapat yung gawin. Ayaw nyo gawin, ha. Hindi nyo ba nakikita, oh? Talagang hindi nyo pinapansin. Tulak na, Pel. Boy. Tulak na, gapang napasok kayo yung mga namatay. Dali. Boy, labanan nyo ng tornado yun. Sa makapal kayo magbaasi. Labanan nyo ng tornado yung isang piraso, oh. Pasok kayo pa yung mga namatay. Ano nga doon, Tito Sai? Putangin na magagang tayo, tumipay. At tara, pitig image, boy. Ready, angat tagdan ha. 3, tara, angat nga. Angat. Okay, angat, boy. Angat. Liban tayo, liban. Ay, nagka-clash na ron, okay, liban. Babayin nyo na, boy. Hanapin nyo na sa nag-clash. Okay, baba na, boy. Baba, bid. Silip nga. Eto, sa baba, ready one. Up, okay, baba, boy. Baba. Okay, baba pa, boy. Okay, palag dyan, baba. Okay, magpachok, ha. Baba, Gar. Okay, baba. Palag pa, boy. Linis pa. May mga nakikita pa ako, ha. Ano, sino yan?
O, tara, compress tayo. Tutulak tayo bilog, ha. 3 to, tara, bilog. Yung Liel sa bilog 1. Up! Yung Liel, boy. Putang ina, Tumakbo. sayang. Okay, bilog. Pasok medyo mga naman tayo, boy. Okay, pasok mid pa. O, pitik kayo, Miss Gar. Ready. Yung Phoenix nga, lalabas to. Tara, galaw na tayo pakaliwa. 3 to, tara, pakaliwa, boy. Dito ulit natin sa loob. Okay, kaliwa pa. Dito nga, pedes nga lang, boy. Pedes lang, pedes. Huwag na, angat nga tayo, Dan, boy. Kanan, 3 to, tara, angat. Enang yan. Angat, boy. Dito lang, upper lang. Wala mo na magliliban, ha. Upper lang, Gar. Upper lang. Diyan na sila sa baba, oh. Wait lang, ha. O, tara, pitikan nyo, MH, boy. Ready. Pupus natin yan, ha. 3, 2, 1, baba, boy. Baba, tulak, ready. Kalat kay 1. Up, tulak nyo, Gar. Tulak nyo, boy. Okay, tulak. Palagpa, Gar. Palagpa, boy. Okay, linis siya. Ang ina mo, Lil. Makro ko, boy. Hanapin nyo, Phoenix, ha. Ready. 1. Up, Phoenix pa, boy. Okay, tulak nyo. Bago emis nyo, ha. Tulak nyo pa dyan. Okay, palagpa, Gar. Palagpa, boy. Palagpa, compress ka, makro ko, boy. MP sa pumasok, B. Baka nandyan ka sa lubong, ha. Compress pa, makro ko rin sa patay. Ready, harap mid, ha. Papalagan natin to, harap mid. O, tara, tulak tayo. 3, 2, tara, tulak. Mababuntot yan pag salubungan, eh. Okay, tulak nyo, ready, 1. No. Tulak nyo, boy. Okay, tulak pa. Okay, tulak nyo, boy. Okay, palagpa. Phoenix pa, boy. Atras ka, ice skating, boy. Ready. Atras ako, ha. 3, 2, 1, atras. Skating na, boy. Andito yung mga archer nila, eh. Skating, boy. Skating, Gar. Putang ina mo, hindi mo ako, boy. Skating, boy. Bitaw na dyan, best. Dali. Harap, Phoenix, boy. Tara, push tayo, bilog. Pasok mid na matay. 3, 2, 1. Push. Bilog na. Ready, Phoenix, boy. Yan, 1. Up. Tang ina, nakikipagsuntukan na pala kayo rito. Mga baka ng ina yung shit, eh. MP, dito sa may... 7. 7. Palag na. 6, 5, 4, MS boy. 3, 2, ready. 1. Pasok midline. Mga naman tayo po yung labasan. Okay, kapres lang. Bilog, boy. Nasabing skating sila, suntukan na. Putang ina nyo. Okay. Compress lang, Gar. Wait lang, papaw pala MH ba? Hindi sabay-sabay MH, eh. Paul doon natin. Wait lang, Gar, ha. Ang init. Tara, pitik tayo MH, guys. Ready. Saan yan? Tara, kaliwa, 3 to, tara, kaliwa, boy. Okay, labugin nyo to, boy. Lalaban to, ready na naman. Up! Putang ina mo, ako pa yung namatay. Kaya tulak niyo pa. Hanggang pedis lang, boy, ha. Hanggang pedis lang, boy. Harap na likod, Gar. Harap likod. Ready, tulak 1. Up! Tulak nyo, boy. Kaya palag si boy. Kaya palagpa, Gar. Palagpa. Maba ng buntot nila, bes, oh. Kaya palagpa, buntot niya pag tumutulak, bobo yung mga yan, eh. Kaya palag nyo pa. Kaya linis pa. Pasok medyo mga namatay, boy. Gar. Pasok yan, boy. Okay, pasok mid. Compress na bilog, Gar. Pasok medyo mga Mid na, boy. Dali, arte tayo mabilis. Gagalaw nga tayo. Hindi talaga makapokus pag eto gamit. Yung Raspberry, boy. Sali nyo. Asan si Jojo? Sino pa nawala sa party ka? Matapiti kayo, Miss Gar. Tara, 3, to, tara, kaliwa ulit. Boy. Okay, kaliwa. Ito. Tang ina mo. Patay ka na, boy. Okay, tulak. Papal mo na. Payong na pula lang. Makro, boy. Taka na tayo naman mababuntot niya. Tinan mo yung likod, oh. Ready, harap pa. Nawan. Tulak nyo rin. Okay, palagyan. Nice one. Ganda ng sing natin Okay, dun. palagyan, boy. Yung harap, bes. Okay, tulak. Gasolinahan, boy. Papal gasolinahan. Dali, makro ka na. Dali, magagaling likod natin, Phoenix, boy. Makro ka, boy. Bitaw dyan. Dito kayo may pagbakbakan. May kalaban din dito. Ayun ang Phoenix, boy. Pisundutan nyo kayo, MH, boy. Ready. 3, 2, 1. Tulak, 1. Up, tulak nyo, Phoenix, boy. Tulak. Best, tulak. Okay, palag dyan. Akin yan, AR. Kala mo, ah. Tulak, boy. Tulak. Tapak medyo mga namatay, boy. Tulak, ang gamit na to, boy. Nasundutan ba kayo na MH? Okay, tulak. Tapak mid lang. Skating nga lang yung mga boy. Pasok nga kayo mid, boy. Pasok mid. 8, 7, 6. Tutulak tayo bilog, ha. Pitikan nyo MH yung hindi pumitik, boy. 3, 2, tara, bilog, boy. Tulak. Ready na, 1. Up, tulak nyo, Gar. Tulak nyo, boy. Puta ka na, patay ako. Tulak nyo, boy.
Inang yan. Tulak nyo boy! Tulak, kaya tulak pa. Ang daming gumagapang boy. Kaya palag dyan. Pasok lang medyo mamamatay boy. Anliyan natin yung mga yan. Sige lamang tayo dyan boy. Malayo yung Phoenix boy. Malayo. Palagar, pasok nyo na bilang boy. Titigil nyo palagan oh. Alam, mabubuhay ako. Pasok mid. Yeah. Pasok mid boy, pasok mid. Ulog. Pasok mid ban. Jo! Sino ba nawala na isang party ko? Nandisi ako. Kaya mo na. Shot it side. Pasok ka ba? Ito si Otis. Nagbag. Pasok. Compress pa, macro ka. Boy, nasa pedis pa. Magdadrop ng SSI. Kaya compress pa, boy. Patrapitin kayo, Miss Ready. Tara, 3, 2, 1, palagan nyo, boy. Kaya tulak nyo. Putang ina mo. Wala akong nakuha doon. Putang ina mo, mali pa ako nung naklik. Yung Tybert pa. Kaya ano na kayo? Andyan na kayo? Kaya dyan na kayo, boy. Putang ina nyo. Tiger, tanginang yan. Pedes nga, boy. Ayun, nagkikwento ka pa kasi. O, tangin na kasi nagreso ako yung Len nire-reso ko yung Tybert na right click ang puta. Bobo! Putang ina. Ato na kayo, no? Muntik na ako lumagpas eh. O, tangin yun eh. Ah, Ayun, Ay, kinuha ng Palo ang puta, tangin na ito mga tapak kami, boy. Tapak. Tara, Pangat pasok yan. na, boy. Pasok na. Oh, pangatin niyan. Pukin na nga yung mga tango. Palo ang puta. Tansya, putang ina. Tansya yung mga mukha niyo mga yan. Tara, pitik kayo, Minsgar. Pitik, boy. Tara, baba. 3 ito. Tara, baba, boy. Gaya, salubungan to, ha. Gaya, salubungan, boy. Ewan ko lang, baka tumakbo to. Nakita tayo, eh. Gaya, baba. Hindi ko alam to. Saan pumasok, eh? Kaliwa, boy. Kaliwa, Phoenix yung sinalpok ang puta. Tangina nyo, mga bading. Boy. Gaya, wala nang pakapal to, boy. Tangina, clashing naman yan, eh. Kaya na ng harap to. Ready, 1. Up. Linis pa. Tatakbo na ng bilog yan, boy. Gaya, palag pa, boy. Gaya, palag. Perimeter kaya. Hahabol yung second wave. Palag pa, Gaya, palag pa, boy. Palag pa. Tulak nyo, boy. Bakon dyan, crispy, boy. Gaya, tulak pa, Gar. Tulak pa, Gar. Potang ina. Ay, tulong. Help. Tulak bilog. Pasok lang mga namatay, boy. Gaya, tulak pa, Gar. Potang ina, Gar. Sa bilog na, bilog na, boy. Madami pa sa likod nyo, ate. Paling nyo, ikot nyo camera nyo, Gar. Sila Prisio. Putang ina nyo. Boss. Bilag, boy. Bilag. Wala na kayo, mate, ha. Bilag, boy. Bilag. Kasi ako ulog. L. Oo. Pasok yung mga namatay, boy. Pasok. Sige, ako nang punta dyan. Pitik damage, guys. Tara, boy. Nandisi Ready, ako. tara, 3, 2, 1, tara, kanan. Gago magsabi kayo pagpa-drop. Kanan, boy. Kanan. Gaya, diretso, boy. Gago yung patrol na takbo. Naliligaw ng landas. Gaya pa, skating, boy. Skating. Skating, boy. Skating ito, ready, 1. Up, tulak nyo, boy. Tulak. Gaya, palag pa, boy. Ready, isa pa, 1. Up. Phoenix pa Skating, side. skating, Phoenix pa, boy. Skating pa, boy. Kaya palag pa, skating, Phoenix, ha. Kaya palag pa, boy. Classic nyo lang. Palag lang, boy. Tanga na, boy. Paano? Papal nga, patulak ka pabilog na, ha. Kaya tulak. Tangina, pilin, sayang. Kaya tulak pa, bilog. Pasok, medyo mga namatay. Ito, 8, 7, 6, bilog, boy. 5, 4, sundo damage. 3, 2, ready, 1, up. Kaya palag ka mo. Palag pa, boy. Bahan ka dyan, Tito KP. Kaya palag pa, ay, na-cancel yung reso. Tulak, boy. Palagan nyo, Gar. Bilog kayo mag-class, boy. Apple patay, Phoenix. Kaya bilog kayo mag-class, boy. Bilog. Bilog pa, Gar. Sa bilog pa. Linis lang. Pasok pa, mid mga namatay, boy. Wala, di pa na nakapasok Phoenix best. Nasa L na atapak. Pasok lang, mid. Sige. Tangina, nakalik ko na naman. Left Phoenix, right MP. Ang bobo talaga ng mouse na to. Wait lang, papaw pala, may... Tara, piting nga tayo, boy. Ready, tara kanan tayo, Trito. Tara kanan, nakatagdan, boy. Kartagin na natin to Phoenix, boy. Ang puta. Yeah, angat, nakatagdan, boy. Angat. Alright, boss. Sige, upper lang muna, boy. Wait lang, upper lang muna, ha. Upper lang, siksig ka kayo rito. Boy. Wait lang. Baka bumaba na naman yung mga Likod saya. Likod. BA guys. Ano para naman? Apo, yoy, taas yun. Palag pa, boy. Kaya palag. Tulak na, pak. Ano, napipin. Saka yung mouse ko dyan. Kaya palag pa dyan, Gar. Palag pa, boy. Kaya palag pa, tulak nyo nga, boy. Ito, balik, paling likod, ha. Trito, tara, paling likod. Phoenix. Ready, 1. Phoenix, Gar. Phoenix, palag pa, boy. Palag pa, Phoenix, boy. Upper lang, ha. Wala bababa. Upper lang, wala kayong MH, boy. Ready, tapak yung mga namatay, boy. Compress kayo, mga boy.
Compress boy, compress. Ready, pitik nga image yung mga boy. Par tayo ha. Bangon na kayo. 3, 2, 1, tara, par. Pasok ka rin mga namatay boy. Nandiyan lang sa medyo kasi boy naka-argue. Ito yung mga par. Tangin, ito na naman ako sa blink gods ang pota. Bilog. Ikaw binola. Link rage ba? Link rage. Papa-open pa lang ako. Tangin ang yan. Bilog Blink boy. gods. Pasok ka rin mouse mga namatay. Dali. Tangin ang likod ni Brian. Nagbabaan yung iba boy. Uy, ang dami pa nakat. Nakat kayo. Harap nga boy. Harap. Pitik kayo Miss Gar. Tara, buwelta natin. 3, 2, 1. Tulak nyo boy. Ready 1. Tulak nyo Gar. Nagtakbuhan o. Nintendo. Putang ina mo. Nice tornado. Get, tulak nyo boy. Tulak nyo pa Gar. Tulak pa boy. Get, palag. Crossing boy. Crossing lang ha. Na Phoenix boy. Ready. Kaliwa. 1. Phoenix. Sarapan yung Phoenix pa Gar. Phoenix pa boy. Phoenix pa. Get, Phoenix pa si Pacmit na sa gitna. Gitna nga crossing boy. Gitna crossing Gar. Dali. Pala pa boy. Nakatapak yung Osyo. Dali. Aperagdan tayo. Angat ha. 3, 2, 1. Aper boy. Aperagdan boy. Aperagdan. Compress. Aperagdan. Angat lang. Bitaw na dyan. Boy, yung mga namatay tumapa kayo lang R. Ipitin natin yung Osy. Dali. Tapakar boy. Yung mga namatay tapakar. Ready. Papapasukin ko kayo ha. Sabay ha. Mag-buffs tayo dyan ha. 3, 2, 1. Pasok kayo boy. MH boy. Tara baba. 3, 2, 1. Baba. MH din kayo boy ha. Ready 1. Up. Get, tulak nyo pa. Yun lang. Get, tulak nyo. Habol kayo. Mga nasa likod boy. Habol kayo. Mag-MH kayo. Habol kayo doon. Nasa bilog boy. Phoenix pa. May Phoenix pa. Tangin na mo, napansin ako. Palag na lang. Wala nang papasok boy. Naka-RG na agad pala yung Patay. Kaya palag na lang. Tapakar lang boy. Labas na yung makakalabas boy. Tapakar. Tapakar nga. Wait lang ah. Mita, ayaw bumukas. 3, kontra, pasok nga boy. Potang ina, inaantay ko yung isa. 8, 7, MH nga meron. 6, 5, 4, 3, tulak tayo. 3, kontra, push boy, push 1. Yung Tututin nyo muna to, pakabal tayo LPG ng uso ha. Ready, harap 1. Up, get, palagan nyo Gar. Palag. Tulak nyo ka. Pinig sa likod. Tulak pa boy. Tulak pa. Huwag kayo magpa-push boy. Crossing nga boy. Crossing harap likod. Ready, harap Phoenix boy. Ready 1. Ito, nakalubog na yung Queen oh. Gipa, dito, crossing lang boy. Tapa ka rin mga namatay boy. Crossing boy. Ready, pupush tayo. 3, tara, push. Pasok ka rin yung mga namatay boy. Get, tulak bilog. Ready, yan na, 1. Up, kaya hindi tumutulak yung Phoenix. Pukin na kina, nandito na kayo. 8. Pasok lang. 7, 6, pasok ka boy. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Lumabas, putang ina. Ako napatay doon ng pota. Compress boy. Lala. Compress pa boy. Tara, pitik ka MH boy. Pitik ka. Tara, baba tayo 3 to. Tara, baba. Baba tayo Gar ha. Nag-mid yung OC, L yung Phoenix. Sige, baba. Baba boy. Papal tayo baba ng mid ah. Baba mid lang boy, papal dito baba mid. Tara nga tayo, skating muna. 3, try skating lang, skating. Papal tayo skating boy. Pag nandyan tulak ah. Kaya nga, skating lang papal boy, skating lang. Saan kaya gumalaw to? Skating lang boy, tara papayami siya rito. Ba't sinisilip niyo po? Kabila tayo. Ano nag-slide? Uy, dali, skating lang Gar. Pitik na MH Kaliwa boy. Phoenix na ya. File. Wait lang, hanapin ko lang Gar. Tara, file nga tayo. 3 to, tara, file boy. Kalsada lang. File, skating lang boy. Kalsada lang pala, ready 1. Tulak nyo Phoenix Gar. Tulak nyo Phoenix boy. Tulak pa, kalsada lang boy. Huwag na kayo dyan, balik na. Kalsada boy, kalsada. Wala akong vision na MP boy. Baka maliguran kayo. Kalsada pa boy, makro. Kantuan boy, kanto. Aso MP na sa baba. Bakit na mid? Tara, pitik kayo Mish boy, rapid skating, ready 3, 2, 1, skating Gar. Ready, tulak ready, cut nyo, damo 1. Up, damo boy, damo. Okay, cut nyo, damo pa. Get, tulak, pa skating. Tulak pa Gar, tulak pa skating. Get, tulak pa boy, tulak pa. Skating pa kapal na boy, mahaba yung Mish nyo. Dali, skating na boy, harap Phoenix tayo. Boy, macro ka na, skating na, dali, harap Phoenix mid ha. Pasok nga mid yung mga namatay. Dali, tara, tutulak tayo boy.
Lakas Ready, ng 3, Putong Tuwag, ina tulak mo na, na tulak naman. na, tuwan. Patay na Tulak nyo, naman. boy. Natusok ko yan, okay? Tulak nyo, boy. Tulak pa, Phoenix pa, boy. Phoenix pa, pasok mid lang mga namatay, ha? Okay, pasok pa mid, boy. Pasok pa mid. Dati Doon na pa tayo, kasi siya, ha? bilog na tayo. Bilog na tayo. Si Otit sa puno. Ay, yun. Pasok mid, Johnny. Yun ang sinusundot kayo, gago namatay si Bomboy. Pareso nga ako ng amaw, bes. Pareso nga ng amaw, boy. Compress niya, pitik na image, boy. Ready, tara, kaliwa, 3, 2, kaliwa, boy. Kaliwa, left. Sino nagdadrop speed up? Balik ko na lang mamaya, bray. Okay, kaliwa, boy. Kaliwa, mid. Ayan, kalsada. Ay, damo. Sa taas, ay. Okay, damo lang. Okay, push pa, lower hagdan, boy. Lower hagdan. Dito tayo, pakapala, rap likod. Nasa likod Phoenix muna, boy. Phoenix. Ready, harap. Bilog. Ready, 3, 2, tulak na, bilog. Tulak nyo, bilog, boy. Bilog. Tulak nyo, bilog. Ready, 1. Tulak nyo, lubog kayo. Maliligro kayo na Osi, ha. Tulak nyo, maliligro kayo na Osi, boy. Tulak, harap likod, boy. Game, harap likod lang. Macro ka, papa-image siya. Okay, boy. Papa-image siya, boy. Compress. Pitik image, boy. Habol yung Osi, eh. Compress pa. Tara, pitik image, ga. Ready. Tara, 3, 2, tara. Push, boy. Push. Kaya tulak nyo. Padama. Ready, 1. Pumispread sila. Meron sa kanan, ha. Okay, tulak nyo, ga. Okay, palagpag dyan, boy. Okay, palagpag nyo. Dama makapala. Okay, palagpa, boy. Palagan nyo, gar. Okay, palagpa. Ito si Tendo, pukin na kinamapakit. Patay, potang na patay. Babalik tayo, pabilog yan, ha. Pasok kayo yung mga namatay. Ready. 3, ambulansya, boy. Ambulansya, harang Phoenix, boy. Tara, 3, 2, 1, tulak, 1. Tulak nyo na. Potang na akin yan. Tulak nyo, boy. Tulak nyo pag-ar. Okay, tulak pa. Pasok kayo yung mga namatay. Pasok, boy. Pasok, linis po. Meron po sa likod nyo. Pasok, Makro ka na. Dito na, PJ nga, boy. Ang kalat, tara, image tayo, guys. Ready. Tara, 3, 2, tara, hagdan nga kanan. Angat tayo, boy. Diba na tayo pamid, ha? Ito. Tulak nyo, 1. Pag kayo matahap, boy. Tulak nyo. Tulak nyo. May marker sa likod nyo, ha? Tulak nyo muna. Tulak pa. Ubus kayo, ha? Nagkagulatan. Best game pala. Ay, putang ina mo. Tulak pa, boy. Aperagdan, boy. Aperagdan ng pael. Bababa tayo, ha? Ready, boy. Aperagdan muna pa, apal. Boy. Harapan natin, Phoenix, boy. Palagan nyo pa to. Pukin na. Ready, Phoenix. Ready. Game. Pasin nyo sila. Harapan nyo lang. Huwag kayo tumulak, boy. Game. Patulakan nyo sila, boy. Tirabak nyo lang. Ready, 1. Manipis na tayo. Palag na lang, boy. Game. Palag pa, boy. Pasok L na. Takbo na L yung mga katakbo, boy. Utang ina mo, nakatakbo pa ako dun. Kagod din na kaya. Joke lang sana. Tinitira ba ko lang. Wala mapatay, din. Wala pa lang BA. Okay, compress lang, boy. Pasok pa L. Wait lang natin, iba. Pabel nga, bes. Pitik tayo, image, gar. Galing mid MP ka, Tara, 3, tara, push pa mid to, boy. Habol. Ay, sorry po. Tangina naman kasi na. Yan na. Paling, boy. Diba? Wala mo na angat, ha. Lower lang. Wala mo na angat, boy. Tara, in 3, 2, 1, angat, 1. Pangatin nyo, boy. Putang ina, nag-teleport ako. Ginagaya ko ni Andre. Tulak nyo, boy. Tulak pa. Sayang, di nabitaw 1 daw, 1. Tulak, boy. Tulak. Upper. Linis, boy. Linis. Nakaigar sa'yo na yung TV niya. Linis, boy. Upper. Wala ba, boy. May Phoenix, boy, ha. Ready. Harap ng L, boy. Tara, pitik image, boy. Harap lang, ha. 3, 2, 1. Tulak, 1. Tulak nyo. Puta. Tulak nyo, boy. So, yun, nag-miss yung mga ay, tornado. Tulak nyo pa, boy. Linis. Pasok L yung mga namatay. Pasok L. Boy. Wala pa tayo image. Nagpa-image ako sa upper. Okay? Ayan. Putang ina talaga. Bakit lang, Cardo? Wait lang, paupalan tayo image, guys, ha? Baka walang image yung iba. Wait lang, boy. Tara, pitik tayo image, ga, ready. Tara, 3, ito, tara kanan, boy. Kanan. Mamaya kupalin na natin sa ba. Okay, kanan, scouted tayo. Okay, dama, boy. Dama, paapal tayo, pedis ka, Sorry, boy, hindi ako nakapag-drop speed up. Palitan ko na lang mamaya.
Pedis boy, dat pala kayo nag-dropper. Kasi tumakbo na FS eh, no? Gago, hindi ako namatay eh. Papalang boy, papalang nandiyan sa upper. Trap big damage boy. Pitek, gago ba't pupush kayo boy? Ready, 3, 2, tara pa skating. Uy, pukin na kina, wala kayo damage, bala kayo dyan, tara. Dito lang, skating lang dyan, skating lang ah. Bababa tayo boy, mid, 3, 2, 1, baba. Sa likod, kaya baba mo na, baba. Hop. Good afternoon, Bakit dito? Kamusta ang buhay? At tara, kakalat. Umikot na yung Phoenix boy. Wait lang. Kanan muna tayo saglit boy. 3 to tara. Oh, gago. Ha? Compress muna. Wait lang. Isa pang MH boy. Tutulakin natin yan. May ipit kasi tayo boy eh. Wait lang gar ha. Bibigyan tayo ng space ng Phoenix ha. O, tutulak natin tayo MP boy ha. Ready? Ready? 3, 2, 1. Tara, tulak boy. Tulak. Ready 1. Up, get. Tulak nyo muna. Ang bahala sa likod boy. Sasabihin kayo likod. Get, tulak pa. Si boy. Tulak pa. Pasok kayo. Para tingin malikuran. Pasok boy. Pasok kayo na likod nyo boy. Ready? Abangan na. Alanganin nyo boy. Wala finish yun. Pangit. Hindi ako umikot. Agal. Baka na boy. Takbo na yung mga takbo. Tapak mid lahat. Tara, pasok na mid boy. Unahan na natin yung puki ng inamaya. Pasok mid gar. I-speed up nga muna ako. Alam nyo si boy. Ayun na. Speed up na ako bes ha. Okay, pasok mid yaw. Pasok mid pa boy. Tara, pitik MH gar. Ready, tara 3. Tara, baba. Ito tayo, Mitch best. Okay, baba boy. Wala ba? Ay, Okay, baba. Baba boy, isa nyan. Kanan boy. Kanan niya. Gitna lang boy. Kanan. Cut yun na yun oh. Dito lang macro ko boy. Perimeter lang. Bababahin dyan eh. Angatin natin yan pag nagkumpulan yan doon sa gitna ha. Wait lang boy. Ready second MH boy ah. Ready boy, ready. DQ nga, Nick. Tara, pitik nga MH boy. Pitik muna. Tara. 3, 2, 1. Tulak nyo boy. Tulak. Ready 1. Up, kaliwat ka lang gar. Natusok ko yung kaliwa oh. Tulak boy. Tulak gar. Tulak nyo gar. Tulak nyo boy. Okay, tulak pa. Sa gitna kayo mo kumlas boy. Ready, tulak pa. Gitna boy. Phoenix na likod. Pukin ang ina mo. Nalikuran naman tayo bes. Okay, palag na lang. Lumubog Palag kita na yun lang, boy. Okay, palag pa dyan boy. Takbo na medyo makakatakbo boy. Tapak medyo mga namatay boy. Tapak mid. Tara, pasok mid boy. Pasok mid. Counted ka sa tayo sa loob eh. Pasok mid nga boy. Best. Pasok mid pa. Ito na lahat. Tara, pitik nga tayo MH gar. Ready, baba tayo 3, 2, 1. Tara kanan. Huwag tayo baba. Kanan tayo gar. Kanan. Okay, dama boy. Papal nga lang sa bus boy. Bus side lang. Papal lang bus side boy. Dito lang bus side. Bus side lang boy. Huwag nyo muna silipin. Tara 3, 2, 1. Tulak. Crossing boy. Crossing. Ito, crossing. Babayin nyo boy. Okay, baba. Tusukin nyo yung mga walang MH gar. Tusukin nyo boy. Okay, baba pa. Gitna lang. Papal gitna boy. Harap lang dyan. Harapan nyo gar. Ready, harap lang boy. Pitik nga tayo MH gar. Pitik, ready. Tara 3, 2, 1. Tulak 1. Up, tulakan nyo boy. Get, tulak pa gar. Tulak boy, busayin nyo yan. Get, tulak pa, busayin nyo yan boy. Get, palag pa, reso patay tayo. Palag pa gar, palag pa, gitna, harap likod. Phoenix, ready. 1. Up, palag Phoenix gar, Phoenix boy. Get, palagan nyo Phoenix gar, palag pa boy. Wala, hindi tayo makasage. Compress na, gitna, nasa labas yung ibang mga boy eh. Dito lang tayo sa loob oh. Sa loob lang kayo, tangina mo Liel. Inubos namin ni Liel dito boy. Ba't kasi nandiyan kayo sa labas boy? Sasakupin lang natin tong gitna, tas dito tayo ready sa Phoenix. Ganun naman lagi natin ginagawa eh. So pumasok MP boy. Try. Compress nga. Bangon na kayo boy, bangon na. Tapak mid yung mga namatay boy, ready. Lipat tayo kaliwa. Pasok mid na kayo 3, tara lipat kaliwa boy. Angat na mid, kita tayo skating boy ah. Boy, wag na kayo sa labas, may pag-clash boy. Sakupin nyo yung gitna. Tapos ready agad sa Phoenix boy, machochoke na ako. Gilangan lang, skating lang. Wala tayong magagawa dyan pag may nakat boy, skating lang. Papal muna, pasok na lang yung mga nakat boy. Clash muna tayo, mahaba pa naman yung oras. Compress lang boy. Okay, pasok pa yung mga nakat kanina boy. Pasok pa.
Dali, light speed lang boy, tas lakad na kayo rito. Hello? Lakad na kayo rito, nasa skating kami oh. Gago pa mo. O tara, pitik na MH Gar, pitik na boy, ready. Tara, 3, 2, 1, baba. Baba Gar. Baba Gar, kanan nga mo na boy. Okay, kanan. Ito, Phoenix boy, tulak nyo kala, ready 1. Pabulin nyo boy, angat muna, angatin nyo boy. Angatin nyo Gar. Angat boy, boy, ready. Baba boy, 3, 2, 1, baba, kaliwa boy, tulak nyo MP. Okay, tulak MP boy. Tulak MP kaliwa! Putang ina, nag-aalangan sila. Ano ang ginagawa? Pumipesto pa lang mga babuntot nun, bes! Bawa na kayo. Inang yan. Ba't tumito kayo, boy? Bawa na, boy. Wala, maubos tayo ng maubos yung ganyang ginagawa nyo, boy. Putang ina, binibasican lang natin kanina. Tapakar, boy. SP na yung mga nandyan, boy. Tapakar. Nagalangan pa pumus yung iba ang pota. Pasok ar, boy. Yan ang sinasabi ko sa inyo, boy. Binibasican lang na natin kanina, nag-aalangan kayo. Mapapabuntot nun eh, ayaw yung pumus. Tumakbo pa yung SG Dogsgar, putang ina, may MMR ka ba, bis? Sabi ko mag-SP na kayo, pitik nga MH, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, tulak. Baka kayo may iwan dyan, boy. Kaya tulak nyo, baba nyo, patayin nyo, no? Patayin nyo. Wag na, baba na, boy. Okay, baba. Kaliwa, boy. Okay, kaliwa. Pwesto lang gitna, boy, ha. Phoenix nandyan oh. Gilang. Pwesto muna, boy. Pwesto lang. Asa boy, oh. Pwesto lang muna dyan, ha. Wala mo lang pipitik na image, boy. Pakapasok lang. Ang ina mo, Jo. Ayun, Phoenix. Sabi ko na nga, Wait lang. Tara kanan nga, boy. 3 to, tara kanan. Kanan, boy, kanan. Kanan, boy. Okay, residential side, boy. Residential pa. Okay, gitna lang, boy. Ngayon, tutulak kayo. Tirahin nyo, no? Okay, gitna lang, macro ko lang. Baka sa likod natin, Phoenix. Wait lang, boy. Naku, siguro. Bahin ko na to si Ready, boy. Tendo, Kaliwa nga tayo, boy. 3 to, tara. Kaliwa, Gar. Kaliwa, boy. Ito, Phoenix 1. Talaga nyo, Gar. Okay, palag. Ready likod, boy. Ready, gitna, boy. Lumalabas kasi kayo. Diyan, harap, ready 1. Pag tayo lumabas, boy. Harapan nyo pa, oh. Harap pa, reso agad pa tayo, boy. Sabit pa, boy. Urta kasi kayo lumabas. Reso pa tayo. Compress gitna, reso pa tayo, boy. Compress na, boy. Lumalabas naman kasi kayo. Pitik kayo, MH, Gar. Ready. Lilis pa, tara, Siege na, boy. Siege na. Di ba pag nasa gitna tayo, dali nila ubusin, boy. Siege na, boy. Okay, Siege na. Siege lang, ha. Tayo na magde-depress nyo pa yung mga namatay dog na magsibakan, guys, ha. Tara, balik, boy. Balik residential side, ha. Press yung aside. Okay. Ready, compress pa nga, boy. Ang dami mo lang image, oh. Gitna lang, huwag tayo may pag-clash sa labas. Besiyan nyo yung mga archer doon. Poke ng ina, nakikita ako yung mga swordie tsaka brawler doon. Pitik image, boy. Kakaliwa tayo, 3. Kung kaliwa, saan yung Phoenix, boy? Kaliwa, gitna lang, boy. Gitna, macro, boy. Pesto lang, okay. Pesto lang, boy. Pesto lang. Tingin nyo sa likod, baka malikuran tayo yung Phoenix, ha. Meron na. Kailangan, compress lang dito, Gar. Kaya nyo naman sila tumulak, boy. Nasa atin yung siege, eh. Best, you best. Okay, wait lang. Patay si Tito Mick. Boy ako, boy. Pesto lang, boy. Pesto lang. Puta, anong bro, wama. Naka-free ba to? Leader, puno ka, bray? Hindi. Na-SUan ka na? Ay. Okay, pitik nga, MH, boy. Pitik nga. Papalo ata si to. Harap kanan, boy, ha? Likod natin, ha? Kaliwa. Harap kanan, harap lang, boy. Papusin nyo, man. Okay, tulad pala pa. Tira back lang, boy. Pero sa gitna, depensa lang, boy. Reso lang tayo, Likod patay. pa, Phoenix. Ready, Likod likod pa, pa Phoenix, boy. Nasa mid, putang ina, iniipit, Tiger. Hey, boy, palag pa Phoenix, boy. Wag nyo na masyado po sinipit tayo, boy, ha? Ready, baka agad, baka naman tayo, boy. Baka agad. Palag pa, boy. Boy, gitna. Papasukin nyo, boy. Ready. Tapak mid yung mga naman tayo, boy. Tapak mid, boy. Tapak mid, Gar. Tapak mid. Okay, tapak mid pa, boy. Okay, pasok nga kayo mid, boy. Mag-MH kayo dyan. Baba na kayo. Dito na kayo magkumpleto ng buff sa baba. Okay, boy. Compress nga, boy. Mga boy. Dito na. Inipit tayo, Gar, ha. Ay, Scott, pasundan na nga lang ako, Phoenix, B.
Okay, dito lang boy. Pareso na itong cube yun. Miss na kayo dyan, baba na kayo boy, baba na kayo. Ready, harap lang boy, ready one. Up! Harap pa nyo guys! Harap lang boy. Kaya na dyan, backup natin, kaya harap pa. Harap pa boy, harap pa. Kaya bawasan nyo lang to, hindi makasage to. Kaya palag pa boy, palagpagar. Palagan nyo pa boy, palagan nyo pa. Nasa likod mo yung Phoenix boy, Areso ka patay. Boy, macro ko. Boy, gitna lahat boy. Ba't tumatras kayo? Boy, buo tayo, huwag kayo matras. Ma'am, patay pa kayo kayo. Atras kayo ng atras dyan. Dito, Areso patay po. Areso Phoenix pa bes. Baan pa. Dito na, uy. Wait na. Uy. Harap Phoenix boy, harap. Putang ina, saan ba kayo nagpupunta? Gitna lang guys. Uy, kumidla lang kayo. Pukin ang inang lilikot nyo. Putang inang yan. Yung mga namatay, bangon na nga boy. May kasamang epes boy. Geba, nasan pumasok MP? Pasok kayo Arboy. Ipilitin lang tayo basagin yan boy. Cobras pitik na MH boy. Ready. Okay, harap kaliwawan. Parap boy, yung tendo nakalusot na naman Cancel. Harap lang, ready, harap pa, gitna lang Walang pupush boy, dali nasa likod na natin Phoenix. Walang pupush boy, walang pupush. Ready, likod na. Okay, palagpaubos atin yan Okay, baba lang yung mga namatay boy Baba lang kayo, discard kayo. Pwede kayo pumasok na mid boy, mga namatay. Ready boy, makro, gitna na, bes. Bes, wala na mag-ahabol dyan. Dep tayo. 9 minutes Kailangan yun, lumalapit na yung mga pagkain boy. Kakain na lang, no? Kakain na lang kayo. Mag-habol pa kayo. Huwag na kayo mag-habol boy. Tanginang yan. Ito SU. Phoenix, ano to? Pabiyo, Ar-ar daw. Compress ka, piting nga MH boy, ready. Lipat na kaliwa, 3. Tuwang kaliwa boy. Yung mga namatay boy, sa L nga kayo pumasok. Lipat dito lang, makro ko. L, tas baba kayo guys. Kita lang boy, cut na, ready one. Up. Okay, wag nyo labasin boy. Gago, may splash kami dyan Gitna lang boy, papasukin nyo. Ayan yung mga archer dyan boy, dito lang, gitna lang boy. Gitna lang, papasukin nyo boy. Boss, tito, Mig, wag ka na sumipa dyan, dito lang tayo. Sininggan ko lang yung Starfall. Yun, okay na yan. Pesto boy. Sage. Ready kayo, nyo, kulitin nyo boy. Kailangan Balik. Kinat na Gago na finish itong boy. Phoenix. Baba muna, wait lang Compress ka, piting nga MH boy. Tara, kaklas natin to, kakanan tayo 3, 2, 1, tara, kanan boy, kanan, lubos na ng Phoenix boy. Kaya kanan pa, abulin nyo na kayo Phoenix boy, abulin nyo na ito, nagkilawan. Pubusin nyo guard, direkta din na ito, ubusin pa. Ubus muna, ready, harap na siege boy. Linis pa gitna, tara siege tayo, 3, 2, 1, tara siege nga. Siege boy. Siege guard, wag tayo mag-reso ng mga balik mid, macro boy. Mid, kaliwa. Dali mga namatay boy, pumasok ba Ay, saan? Hindi na tayo nabuo Boy, macro ko, dikit na rito, wag kayo dumikit dyan sa archers boy. Reso nyo lang mga patay dyan boy. Pitik ka MH boy, bilis boy, pitik ka MH, kakaliwa tayo 3, tara, kaliwa agad. Wag na kayo magpakat boy, kaliwa. Wag kayo magpakat, pababa na yung pidyan dito lang tayo. Dali, dito lang tayo boy. Wag na kayo magpakat boy, kinat na sila Gagabos yung Phoenix wag bus yung Phoenix. Okay, dito lang, harap lang boy, may splash kayo dyan bro Harapan nyo lang boy, pag pumasok sila tsaka nyo itulak dito kayo sa gitna boy, sisipahin kayo dyan Sipahin kayo dyan boy, ayan yung sila tumulak boy, tsaka nyo itulak din. Okay, pitikan nyo MH boy. Pitik. Gilang, magsisige yan, dito tayo kaya sa tulakan yan Isiw, tsaka air, knockout to. Nya. Okay, pesto lang boy, magsisige to, ready ka, kanan tayo boy Ready, 3 to, tara, kanan boy. Opo, balik, wag, may Phoenix boy, wag, may Phoenix. Balik. Balik, sige, mo bakasan nila yung 6 boy. Ready, papitik nga kayo, MH Gar, pitik na kakaliwa tayo, 3, 2, kaliwa, gitna daan boy macro. Gitna, macro ko, tagas tayo, residential boy, tagas. Dito, tulak boy, 1. Up, cut nyo boy, cut, palag nyo, tulak nyo pa. Tulak nyo boy, gaya dyan, sa gitna magkalas Residential side nga, ayaw lubog nga residential, Lara Phoenix boy, ready. 1. Up, bako na yung mga namatay boy. Dali, papa-SP ako, iwan nyo na Phoenix yun boy. 3,
2-1, SP nga, tapak ka mid boy. Tapak mid boy. Dali, tapak mid gar. Tapak mid boy. Yung mga boy dyan na hindi maka-SP. Abakan nyo mid Gago ka, MP3, residential tara pasok pala boy. Pasok boy. O tara, pitikan image gar, pitikan nyo boy. Pitikan. Ready, wag na magkumpleto. 3, 2-1, habol na boy. Cut nyo to, ready 1. Up, cut nyo boy, cut nyo. Okay, cut pa. Baba boy. Okay, baba hanggang siege cut na ito boy ha. Okay, tulak nyo boy, tulak nyo. Tara, tulak ka. Boy, siege na. Siege boy, ready, siege pa boy. Cut nyo lang, wag mo na mag-siege. Cut lang. O, atras tayo, 3 to, atras, kanan. Kanan boy, baba mid Rest mo kanan. ako dito, boy. Baba mid boy, kanan. Boy, kanan. Dali, babae mga naiwan, ha? Ge. Baba boy, nasa likod nyo kasi ha. Baba kanan boy. Hindi sila nakapag-siege. Ge, compress pa rito gar. Asa yung Phoenix L? Buo ba tayo? O tara, pitik na tayo, Mitch boy. Wait lang si Otik. Ayun na, switch na. Bombat sila. O tara, sige. 40 Gilang boy. 30 Pitik seconds, nga, ah. Mitch boy. Ay, 30 Pitik nga boy. Makro ko boy, sunod kayo sa akin. 3, 2, kanan boy. Makro kanan. Cut nyo to. Okay, kanan pa, lubugin nyo to. Gitna lang ha. Gitna lang boy. Patutulak yun sila. Tutulak yan. Ready, harap lang boy. Puta ka na, sinipan nyo na boy. Okay, basta okay lumayo boy. Okay, magabal. Gar. Huwag nyo na i-rest yung kalaban boy ha. Boy, dito lang, makro ko. Pasok na rito, Gar. Already, tara, tulak, kanan, boy. Kanan, tulak nyo, boy. Tulak nyo pa, kanan, boy. Kaya kanan pa, nasa kabila, tulak to, ready, anawan. Up, palagbar, game, boost nyo. Kaya tulak pa, reso pa tayo, boy, magsisig ta. Kaya tulak pa, boy, reso pa tayo. O, tara, siege ta, 3, 2, 1, siege na, boy. Yan yung after maglinis dyan. Dinay nga. Kaya dito na kayo mag-emage sa siege, boy. Ay, dito na kayo mag-emage sa siege. Compress siege, Gar. Boy, siege, boy. Compress sa siege pa. O, tara, pitik emage, Gar. Pitik emage sa siege, boy. Ready, residential side nga tayo. 3 ton, tara, residential. Boy, residential side. Eh, wag. Dito tayo sa mga patay, boy. Resto nyo nga ito, mga to. Resto nyo. Gitna lahat, boy, ha. Boy, gitna lahat. Yung mga nag-revive, pilitin Boy, yung harap mga sa kanan, boy, ha. 3 minutes, boy, 3 minutes. Ganun lang ulit. Flashing na Phoenix. Yan nyo, boy. Dito lang kayo, boy. Gago, kailangan namin kayo. Hindi tayo buha. Recover 3 muna minutes, tayo. Nakakalang 3 nyo, minutes. putahin. Tayo patay dito. Wait lang, boy. Wait lang, Gar, ha. Oy, bumangon. Ay, hindi. Okay, compress pa, boy. 3 Tayo minutes, 3 papatay minutes. dito. Wait lang, pitik nga image, Gar. 3 minutes tayo, boy. Pitik nga image. Yung mga archer natin, perimeter na kayo sa OC kasi magsisiege na lang yung mga yan, eh. Okay, pesto lang yung mga brawler, tusok, tsaka sword. Di kailangan ko kayo sa siege, boy. Okay, dito lang, Gar. Dito lang. Makro lang. Asa, Phoenix? Kanan na, MP ha, nag-siege na. Kakaliwa tayo, boy, ha. Taka na, nabawasan na nila. Sige, atras sa kaliwa nga. 3 to, tara kaliwa. Gitna daan, boy, para residential nga. Okay, para residential side lang, boy. Dito lang tayo, gitna lang na residential, boy. Dito lang, makro. Makro ko lang, boy. Amo paloy nila yung siege, boy. Dito lang tayo. Dito lang, Gar. Dito lang, boy. Compress nga, pitik nga image, Gar. Pitik nga, boy. Sundutin nyo lang, 1 up, tiraback nyo lang yan. Ayun, no. Tara, 3, 2, 1, tulak ka tayo doon. Tulak, boy. Tulak. Linis ka. Ready, linis, boy. 1. Up, linis, Gar. Linis. Pasok lahat sa gitna. Wala mamamatay sa malayo. Okay, linis pa, boy. Linis pa. Linis pa. Ang dami patay sa gitna. Deny nga natin, boy. Tara, 3 ton. Tara, deny, Gar. Okay, deny nga. Okay, deny. Balik tayo dun sa mga namatay, boy. Reso pa natin yan. Tara, 3 ton. Tara, balik na, boy. Balik na, boy. Reso nyo yung mga namatay, ha. Saan pumasok? Di ko alam. Wala akong scatter sa labas. Eh, si ba, pitik ko? Pitik, boy. Pitik. Wala. Ayos yun, ah. Tara, kanan nga tayo. 3 ton. Tara, kanan, boy. Kanan. Dito lang, ha. Dito lang, boy. Makro ko. Dikit nga, boy. Makro ko. Dito.
Diretso siege to. Ready. Cut nyo boy. 3 to. Tara push 1. Up. Tirabak lang to ha. Tirabak lang yan boy. Tirabak lang. Out na boy. Wag na lumalim. Back. Residential side nga. Ang lalim niya dyan. Dito nga macro ka boy. Ilash Baka na kayo- ng Residential side. Ay, residential side daw, boy. Rest Makinig pa tayo kayo. boy. Residential Dyan. side boy. Dito boy. Macro ko. Rest nyo yung mga namatay natin. Gilan. Dito lang boy. 1 minute boy. Isa pa. Nagla sila. Gi. Kaya na ng mga archers natin yung gar. Ilan bawas. Mag-directa siege na lang itong mga to eh. 80%. Ikot tayo, kakanan tayo, 3 to, tara kanan, gitna down boy, kaya kanan pa. Kanan pa gar, dito lang boy, makro ko, lang tayo rito. Makro boy, magre-reset yan. Tinan mga bisa pumasok, sasalubungin na namin yan. Makro, gitna ka lahat. Sa mid, alalay boy, tapal, tara buka nga tayo, 3 to, tara low mid, bukaan nyo Dito boy. lang daw. Okay, lower mid gar. Lower mid boy, low mid. Boom, uy. Tangina nyo. Nasaan yung iba? Low mid daw, uy. Ayun na, tapal boy, tapalan nyo gar, pitikemis boy. Pitikemis gar, likod boy, gago meron sa likod ha. Ready, harap nga likod, tulak nyo lang, clash nyo na boy, wala na magsisige, clash nyo, wala na magsisige boy, nice game. Nice game. Okay, tulak nyo na boy. Ay, presya! Okay, linis na, nice game na boy, meron pa nagsisige ata oh. Wala Wow, na. nung pwesto ko yan. Ilang clash? Ang inang yan. Nice G, boss side. Thank you sa command. Nama oh, tits. Nice Bunch. game, bossay. Botay. Nice Botay, game, boss. Ay, salamat sa command. Di makalasit ng Malasit siege daw, boy, may panot 1 to. kay Tito Mick. Ang Di ina mo. makalasit, panot. Bray, rescue na, Bray. Mamaya na, bes. Wala na, may na dito eh. Ay. Go. Ay, nice, sige, thank you. Ang kaya. Wala Oy, na, may sino na nagda-drop dito. na SS sa party ko boy, susoli ko. Sige na, na. goods na yan, Sai. Gagi. Tangin na, pag ito ang gamit kong character boy, kayo mag-dropper po. Tangin ang hirap talaga Hindi ka mag-command maka-drop. pag Bigay mo nagkakamad ako lang. Bigay mo Ano iron ko star. nire-reso, Pang ano rin yan, pang color game din yan. Kailangan ko. Si Renz pala nagda-drop kanina, bes eh. Ulul. Thank you sa command. Bossay. Mo, Boss Bunch. Thank you sa command, bossay. Boss Banjo. Ay, Happy putang birthday. ina nyo. ano yung mga bobong po. Nice yan. Live na, oh. Ayusin ko pa yung ano. Ang kaya. Yayok. Ano sige? Uy, puta may sahod yun, oh. Itong ina mo. May sahod. Meron yan, boy. Selling. Oy. Secret alloy na. Selling. Yung Bruce ko, hero mo, pero favorite mong song, Benny. Gago.